سي بون نعاودو نبداو. دونك قلنا راك معانا دونك قلنا لا ريبونس temporelle دي سيستم. دونك فيها راح ندرسو les différentes réponses du système. عندنا système premier ordre, deuxième ordre, de différentes entrées. عندنا les entrées canoniques اللي ديما ندرسو la réponse تاع السيستم فيهم هي عندنا impulsion, عندنا l'échelon وعندنا la rampe. كي نقولوا la réponse temporelle du système واش هي نقصدوا بها لا سورتي تاعنا، لا سورتي اون فونكسيون دو طون. معناتها السيستم تاعنا هذا كيف راح يرياجي لنا اون فونكسيون دو طون، معناتها كيف راح يبدا، واش هو لو طون دو مونتي، طون دو ريبونس اكسيتيرا. دونك راح نهزو كالكو بارامتر من على السيستم تاعنا. داكوغ. دونك اول حاجه راح ندرسوها، راح ندرسو السيستم دو بروميي اوردر. دونك عندنا لو سيستم défini par l'équation différentielle suivante, بحيث x de t هي l'entrée تاعنا و y de t هي la sortie. دونك نحبوا نجبدوا لا فونكسيون ترانسفير وعطاونا هاد ليكواسيون، كيف نديرو؟ دونك راح نستعملوا لا ترانسفورماسيون دو لا بلاس. دونك قاعد تسمعوا فيا مليح؟ بصح قاعد تسمع فيا مليح؟ داكور. دونك بان نلقاو لا فونكسيون، سجلي باك ما تنساش. راني قاعده نسجل. داكور. دونك بان نلقاو لا فونكسيون ترانسفير تاعنا ا بارتير دو سيت ايكواسيون ديفيرونسيال، نديرو لا ترانسفورماسيون دو لا بلاس. دونك واش تولي لنا 4 x de p est égal la transformée de la place نتاع المشتقه، واش تولي p y de p. كوم هنا راح نهزو لي كونديسيون انيسيال 0، دونك تولي لنا هذه المشتقه دي y على دي دو t تولي p y de p plus 0,5 y de p. Donc y de p عندنا هي y de t هي la sortie تاعنا، x de t هي l'entrée. Donc ben نديرو la fonction transfert، غنبان بلي la fonction transfert h de p هي s de p على e de p. s de p هي la sortie، e de p هي l'entrée. وهنا x تاعنا هي l'entrée و y هي la sortie. Donc la fonction transfert تاعنا h هي y de p على x de p. واش نديرو؟ دونك نديرو y de p هنا تولي y de p فوا p plus 0,5 فوا y de p، درنا كعامل مشترك y de p و x de p 4x de p. بالك نكتب لكم خير باش تجي واضحه. دونك واش راح تكون لنا؟ راح تولي لنا ليكواسيون ديفيرونسيال تاعنا ما نقدرش نكتب، حابه نكتب لهم فوالا. دونك واش تولي لنا؟ تولي لنا 4 x de p est égal
دونك راني قاعده نكتب لكم لا ترانسفورماسيون بلا بلاس نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال اللي مديت لكم. داكور. دونك h de p la fonction de transfert هي y de p قسمة x de p معروفة هذه. دونك هنا عندي 4 fois x de p ندير برك عامل مشترك y de p كعامل مشترك تبقى لي في الأولى p plus 0,5. دونك h de p هي دونك هي y de p على x de p واش تساوي لنا؟ تساوي 4 على p زائد 0.5. دونك هذه هي لا فونكسيون ترانسفير. داكوغ. دونك نرجعوا للتي بي. رجع لي استاذ برك لينونسي. فوالا. دونك هنا خرجنا تي دو بي بليتو. انا كتبت قبيل اش دو بي وهي تي دو بي جوست. دونك الا رانا درنا لا فونكسيون ترانسفير تاعنا شفتوها كامل. اش دو بي اللي كتبتها قبيل هي 4 على بي زائد 0.5. دونك هذه هي لا فونكسيون ترانسفير تاعنا. واش في البي واش طلب منا؟ طلب منا نكتبوا هاد لا فونكسيون ترانسفير بلا فورم كانونيك معناتها من الشكل تي دو بي ايتيغال ك على 1 زائد طو بي. دونك كيف نكتبها على الشكل هذا؟ رجع لي استاذ برك لا باج تاع قبيل. دونك هنا بي زائد 0.5 نكتبها من الشكل 1 زائد طو بي. واش ندير؟ دونك اش دونك هنا دونك اش دو بي تساوي 4 على بي زائد 0.5. دونك باه نحيو نقلبوها 1 زائد طو بي نقسموا كل شيء على 0.5 البسطه. دونك تولي لنا بي على 0.5 اللي قاعد يهضروا يتبعوا معنا خير من اللي قاعدين يكتبوا في دونك اش ايتيغال قلنا نقسموا البسط على 0.5. دونك اش تولي لنا؟ تولي لنا 4 قسمه دونك بي قسمه 0.5 زائد 0.5 على 0.5. الكل بيان سور نضربو نقسمو ونضربو في نفس العدد باه ما نبدلو حتى حاجه في لا فونكسيون تاعنا. دونك سي تبعوا برك باسكو مش قادره نكتب في ليكواسيون. داكوغ. دونك هنا واش نلقاو؟ نلقاو 4 على 0.5 0.5 اللي من تحت تطلع لفوق قسمه دونك بي على 0.5 دونك تولينا 2 بي. دونك عندنا 2 بي بلس 1. دونك في هذه الحاله لا فونكسيون ترانسفير تاعنا واش تولي لنا؟ دونك تي دو بي راني قبيل هنا كتبت اش نقلبوها تي باسكو باه نحترموا برك لا نوتاسيون في لينونسي تاع تي بي. داكوغ. دونك واش تولي لنا تي دو بي؟ دونك 4 على 0.5 هي 8 قسمه 2 بي زائد 1. دونك لا فونكسيون ترانسفير تاعنا هي 8 على 2 بي زائد 1. في هذه الحاله ك دونك هي 8 والطو تاعنا هي 2. داكوغ. دونك نرجعوا للتي بي. دونك رجع لي استاذ لينونسي.
ساده معليش سؤال برك. تفضل. ساده في البي دي اف اللي مدونا تاع الكور هذا دايرين اكس مش ضاربين فيها والو شغل. قال لك الكا هي 1 سور بي، بي هو اللي مضروب في ايكغيك دو تي، وين هذه او هي اسير. اني بعت لك سكرين شوت، اني بعت لك رايك الشاط هذيك دوك تلقاي سكرين شوت. وين هنا لو سيستيم دو بروميير اوردر. هنا اكس دو تي يس انا ايكال، شوف هنا ليكواسيون هذه هي اكس دو تي. هنا مدينا لكم مثال برك. دونك شاك سيستيم عنده ايكواسيون ديفيرونسيال على حساب السيستيم تاعو هذاك. داكوغ. دونك هنا دونك مثال عادي. دونك اكس دو تي هنا كتبوها من هذا الشكل. دونك اكس دو تي اونتري و y دو تي هي لا سورتي. دونك هنا على حساب السيستيم اللي عندك. داكوغ. تسمى القاعده اللي في التي بي مش اللي في الكور. لا هنا هذه راهي ايكواسيون ديفيرونسيال. داكوغ من الدرجه الاولى. داكوغ. دونك هنا يسوش من الدرجه الاولى. من الدرجه الاولى ايكواسيون ديفيرونسيال من الدرجه الاولى. معناتها رانا عندنا سيستيم دو بروميير اوردر. دونك قادر هنا نلقى، دونك سا ديبون على السيستيم اللي عندي، قادر نلقى فيه عدد حاجه في اكس دو تي ونكتب تساوي. تسمى لازم نخليو اللي مضروب في الاكس نخليوه مع الاكس. هنا عادي هي هنا عادي. دونك سا ديبون كيف تخرج لك ليكواسيون ديفيرونسيال تاعك. دونك ما تاثرش هذيك لي بارامتر اللي مضروبين في لونطري ولا في السورتي، ما تاثرش. ليسونسيال كي نجبد لا فونكسيون ترانسفير نكتبها من هذا الشكل. داكوغ. داكوغ. ايه انا باسكو خدمت كيما شفت في الكور، خدمت تي بي، قسمت المعادله بكل على 4 باش تروح لي مضروبه كيف نخدم كيما في نو تخرج لك كيف هنا كون نضرب هنا ليكواسيون تاعي كامله على 4 تخرج لي اكس دو تي تولي 1 وهنا تساوي 1 على 4 زائد 0.5 على 4 تخرج كيف. داكوغ. تخرج لكم نفس ولا كان درت لا فونكسيون ترانسفير تخرج لك كيما هكا. تخرج كيف تخرج كيف نو تخرج كيف. معليش. دونك هنا لقينا لي فالور تاعنا كا اللي هي قلنا 8 والطول اللي هي 2. داكوغ. دونك نمليو. دونك هنا لقينا لا فونكسيون ترانسفير تاعنا. راح ندرسوا لا فونكسيون ترانسفير تاعنا هذه نلقاو لها لي ريبونس. نلقاو لا ريبونس امبولسيونيل. واش معناتها لا ريبونس امبولسيونيل؟ معناتها كي تكون لونطري تاعي اون امبولسيون. داكوغ. ولا ريبونس انديسيال كي تكون لونطري تاعي ايشلون. ولا ريبونس دو رومب كي تكون لونطري تاعي رومب. دونك راح ندرسوا السيستم تاعنا لا ريبونس تاعو في 3 حالات هذه. داكوغ. دونك نروحوا للمطلب. اول حاجه طلبها مني اني نكري اون فونكسيون دو ترانسفير. دونك كيما قرينا في التي بي اللي من قبل فونكسيون ترانسفير نقدر نوتيليزي 3 فورم باش نقدر نكري اون فونكسيون ترانسفير. نديرو باغ اكزومبل نخيرو اون انستركسيون باش نكريو لا فونكسيون ترانسفير. دونك نروحو هنا راني حليت انا فيشي باش نديرو فيه تي بي. دونك بور تي بي 3 دونك بور كريي اون فونكسيون ترانسفير نوتيليزي تي اف. داكوغ. دونك اش هنا نعاود برك نسمي تي باش نحترمو برك النوتاسيون تاع تي بي. دونك تي هي تي اف. تي اف هذه باش نكريو فونكسيون ترانسفير. عندي في البسط عندي 8 مش 4. دونك الكا تاعي 8. دونك في البسط راني عندي 8 والمقام عندي 2 بي زائد 1. دونك 2 1. واضح. دونك بان نكري لا ريبونس امبولسيونيل. دونك كاينه فونكسيون في المطلب هي امبولس ونكتب لا فونكسيون ترانسفير تاعي تي. دونك نكزيكوتي.
نروحوا للكوموند ويندو. هاي خرجت لنا لا ريبونس. دونك لا ريبونس هذه واش هي لا سورتي اس دو تي اون فونكسيون دو تي. غنلاحظوا لا كورب تاعنا تبدا ومن بعد تهبط حتى تنعدم من ما لا نهايه تنعم. دونك هذه لا ريبونس امبولسيونيل. داكوغ. دونك نروحوا نشوفوا لا ريبونس انديسيال اللي هي قلنا كيكون عندي لونطري ايشلون. دونك ستيب هي اللي دير لي هي اللي تعطيني لا ريبونس انديسيال. دونك ستيب اونتر بارونتيز تي. نعاود نكزيكوتي. هنا نحط امبولس برك باش ما تعاودش تكزيكوتيها. نحطها كومونتير. هذه لا ريبونس امبولسيونيل. Donc, هاي la réponse indicielle. Donc, في la réponse هذه واش نقدر نجبد comme paramètre. Donc, أول حاجة نقدر نجبد. هنا ندير caractéristique. هنا عندي لي 4 paramètres اللي نقدر نجبدهم من la réponse indicielle. Donc, هنا le pic معناتها la valeur اللي توصل لها السيستم تاعنا الماكس. عندنا setting time. دونك نشرحوهم. تبعوا معايا كيف نجبد لي بارامتر. دونك نروح ندير بوطون droit تاع لا سوري. نروح كاركتيرستيك. دونك نلقى لي 4 بارامتر. دونك rise time هو لو طون دو مونتي. لو طون دو مونتي لو طون اللي يبدا فيه السيستم يقرب لا ريبونس تاعي. و سيتينغ تايم هاي هنا البوان هذه هي لو طون دو ريبونس. لو طون دو ريبونس هنا درنا ا 5%. خاصنا نبدل برك لي بارامتر. سيتلينغ تايم شغل بها تركه. سيتينغ تايم لو طون دو ريبونس. نقدر نحكي على لا ريبونس اون غرو ولا نقدر نحكي على لا ريبونس ستاتيك بيرمانونت؟ دونك نرجعوا قلنا هزينا. دونك هزينا لي بارامتر تاعنا. قلنا لو طون دو مونتي هو هذا البوان هذه ولو طون دو ريبونس هو البوان هذا. دونك حنا حابين نهزو لو طون دو ريبونس ا 5%. دونك هنا ندير بروبريتي بالبوطون droit تاع لا سوري. نلقى بروبريتي نروح نبدل هنا. هنا عندي هنا لو طون دو ريبونس اللي درتو قبيله ومدولي على 2%. دونك انا حابه نقلبو ا 5%. واش معناتها 5%؟ معناتها هنا في البوان هذا تاع 5% معناتها هنا وصل لا ريبونس تاعي 95% من النقطه اللي حابه يوصلها لي. دونك النتيجه تاعنا اي السيستم تاعنا يوصل للنقطه هذه اللي هي نورمالمون ك او اللي هي 8. دونك لو بوين هذا لو طون دو ريبونس نهزو كي يوصل لا ريبونس تاعنا 95% من النتيجه اللي حابين نوصلوا لها من لا كونسين. دونك لو طون دو مونتي ها هو هنا نهزو عندنا 4.39 سكوند. لو طون دو ريبونس ها هو هنا عندنا 5.99
seconde. C'est bon. Mais juste ça que تفضلي سماح. c'est dans le ça veut dire يبقى لنا 5% باش نوصلوا لا ريبونس ستاتيك. باه نوصل لا كونسين تاعنا حنا هنا لا كونسين تاعنا واش هي لا ريبونس اللي حابين نوصلوا لها السيستم تاعنا هي كا او. الكا هي هذا لو كان تاعنا هو 8 والاو تاعنا رانا ايشلون هزينا لامبليتود 1. دونك يبدا السيستم كي نبداو كي يبدا السيستم يمشي هاو يمشي حابين نوصلوا له لبلاصه معينه نقطه معينه. دونك لو بوين هذيك هي كا او. قلنا الكا هو لو كان تاعنا 8 والاو تاعنا هنا رانا هزينا ليشلون تاعنا هزينا لامبليتود تاع 1 معناتها لو طون دو ريبونس كي نقولوا 5% معناتها يوصل ل 95% من الكا او. داكور فهمت. دونك عاودوا برك نعاود لكم برك كيفاه تجبدوا لي كاركتيرستيك. دونك هنا بوطون دغوا تاع لا سوري يخرجوا لي هنا لا بونات الصغيره هذه عندنا كاركتيرستيك نلقى فيها لي بارامتر كامل اللي حابه نجبدهم على لي ريبونس تاعنا. داكوغ وهنا غريد اكسيتيرا الحوايج حابه نموديفي في لا بونات تاعي. بروبريتي هنا كي نحبوا نبدلوا في لي بروبريتي تاع لا ريبونس تاعنا كيما هنا انا حبيت بدلت كانت باغ ديفو 2% راني قلبتها 5%. هذه بالنسبه لا ريبونس انديسيال. دونك لا ريبونس ا اون روم. دونك عندي دو فاصون باه نقدر ندير باه نجبد لا ريبونس ا اون روم. دونك عندي اما نقدر نستخدم امبولس بعد باه نجبد لا ريبونس. الو سمعوا فيك اسم سي بون انا ديكست. قلنا باه نجبدو لا ريبونس دو رومب نقدر نوتيليزي 3 فاصون. لا فاصون الاولى نقدر ستيب بعد نستخدم ستيب باه نجبد لا ريبونس امبولسيونير بلوتو دو رومب بصح نموديفي في لا فونكسيون ترانسفير نفس الشيء بامبولس نموديفي في لا فونكسيون ترانسفير. دونك هذه نخليكم تخمموا فيها شويه كيف راح نموديفيو لا فونكسيون ترانسفير بحيث بالانستركسيون امبولس وبالانستركسيون ستيب نقدروا نجبدوا لا ريبونس دو رومب علما ان ما كاينش هاد فونكسيون في المطلب هي بدي لا رومب وحدها. كاينه السيم هذه ماشي رومب برك دير نيمبورط كال اونطري. داكوغ نروحوا للحال. غادي نبداو السيم. دونك السيم هذه تسمح لي باه نجبد لا ريبونس تاع نيمبورط كال اونطري. دونك يكفي برك اني نعرف له لونطري تاعي واش هي. هاي هنا السيم سيستم اللي هي لا فونكسيون ترانسفير الاو دونك تي تايم والاو هي لونطري تاعنا. ها هنا بدلنا مثال باغ اكزومبل كيما نقدر قلت لكم كيما نقدر نستعملوا ستيب نقدر نستعمل امبولس. Bon, c'est bon. الو الو وي استاذ سي بون. سي بون راني معكم استاذ شريحي برك.
Et donc, Nessine, D'accord. attendez, je prends le contrôle. Ouais. Est-ce que je peux? Ok. Voilà, bonjour tout le monde. Comme c'est Chili. Donc, est-ce que vous m'entendez tout le monde? Oui. Voilà, Oui. Naya, bon, comme elle a déjà expliqué le SADA, on a la réponse impulsionnelle. On utilise l'instruction impulse, donc réponse impulsionnelle. Voilà, et réponse indicielle. Réponse indicielle. Donc, on utilise réponse indicielle pour une entrée échelon. Entrée échelon. Voilà, on utilise l'instruction step. Qui m'a cherché le step? Pour une entrée rampe, réponse à une rampe, plutôt à une rampe. Donc, il suffit d'utiliser l'instruction LSIM. Donc, pour utiliser l'instruction LSIM, ou là, qui m'a dit comme le step de façon intelligente, step ou là, impulse. Donc, LSIM, elle a besoin de trois paramètres essentiels. Et on a la fonction f de t, l'entrée de commande et le temps de simulation. Donc, t, on doit le définir donc l'intervalle منين يروح حتى الويل. راح يخلص ميتينغ السؤال. Oui. الو تسمعوا فيها مازال؟ Oui. مازال ما راهش. دونك عندنا من 0 حتى باغ اكزومبل دونك لي سيميلاسيون اللي نديرو من قبل دونك عندنا من 0 حتى ل 12. دونك اون اساي دو سيمولي لو سيستيم تاعي من 0 ل 12. 0 دونك من 0 avec un pas de 0,1 jusqu'à 12 secondes. Voilà. Là, ben, l'autre, c'est 2 points. Voilà, tout simplement. Maintenant, point virgule à la fin. Je déclare la fonction t, la rampe, il y a u est égal à t. Donc, il y a u est égal à t, c'est la fonction rampe temporelle. بعد نديرو LSIM. LSIM, c'est la fonction t, fonction transfert t, plus u, plus la. Donc, il y en a, est-ce qu'il n'y a pas de souci dans la programmation? Je vais voir, je vais exécuter. Je chauffe la réponse. Voilà. dit la réponse temporelle. OK? C'est clair? Voilà. Donc, on revient vers le TP. Donc, ce qui est demandé, c'est créer la fonction, tracer la réponse impulsionnelle. On a fait déjà la réponse initiale. Et à la fin, la réponse à un temps. À chaque fois, on essaie de déterminer les caractéristiques. Le temps de réponse. Le temps de réponse, c'est le temps nécessaire pour avoir le 95% ou bien 98% de la valeur de la sortie en régime permanent. Le release time, c'est le temps de montée. C'est le temps nécessaire pour que la sortie rejoint, même 10, 95% de la valeur maximale de la sortie en régime permanent. Voilà, donc on a la question. Donc, T, c'est déterminer le temps de montée. C'est هذو كل نديروهم في الريجيم نديروهم في la réponse step. Tracer la rampe, on a déjà fait. L'erreur de traînage qui va voir, toujours avec en caractéristique. Je vais revenir vers le programme, simuler la partie AD sans le step. Là, il fallait le rampe. Voilà, j'ai exécuté. Voilà, et après la courbe AD, je vais l'éliminer. Voilà. Maintenant, je vais voir les caractéristiques. Quelles sont les caractéristiques pour une rampe? C'est l'erreur
Donc, il faut tracer l'entrée avec la sortie pour voir. Voilà, justement, oui, voilà, ah, justement. ah, Là, hold on. Voilà. L'autre et l'autre, oui. virgule. Augmenter le temps برك pour voir. Ça, je vais voir le résultat. Est-ce que c'est bon? C'est bon. Il faut augmenter le temps. Modifier l'échelle 0,12, par exemple, comme 0,100 là. D'accord. زاد يو تي برك هذيك والله ما فهمت انا. U fois T. La rampe, chez la rampe par définition. Une rampe. دالة تآلفية هذيك اللي تما نبدا دالة خطية. E de T est égal à T. Égal à X T. Une rampe. شغل سلم. كاين متغير مضروب فيها ماشي شرط. هذه هنا une rampe unitaire. Une rampe unitaire معناتها المتغير سي 1. D'accord? Une rampe unitaire. Donc, je vais voir. Le tracé de. C'était. عرفنا يونيتير استاذ ايشلون فهمتش انا ايشلون. Il faut voir برك لا دوك تاع الشيخ ما تعرفش معناتها une rampe unitaire. D'accord? Parce que هنا ما نقدرش نديطاي الحوايج هادو. هي la fonction, il faut prendre tel qu'il est, U est égal à T. Vous faites une recherche bibliographique sur ça, ou là, je fais le cours donc normalement, il doit définir les entrées canoniques, impulsion, échelon, plutôt une impulse, un échelon et une rampe. Deux les trois entrées canoniques, les معروفين ou les plus simples. Les معروفين في les systèmes servés linéaires. D'accord. Voilà, deux romans. Sur le cours, seulement vous allez comprendre. Je pense le hold et automatiquement LCM il te met les deux, tu mets l'entrée ou la sortie LCM. Ah d'accord. Je vais voir. Invalidant le projet. Le problème de LCM. Voilà dit la sortie. Donc je vais plotter hold on. Donc je vais expliquer. Donc juste une fois il y a une chaîne واحد. P. بعيد Voilà. بعيد. C'est un système divergent.
D'accord. Il y en a bon. Est-ce que c'est un système divergence là? فاش مش قادره نسمع فيك مليح. Est-ce que c'est un système divergent au moment مازال طوم الزيرو دوز برك. Toujours, c'est pareil. C'est toujours. C'est divergent, c'est un système divergent. Allô? Allô? Oui, oui. Allô? Oui, اسمع بي بس. هنا لو كا كنقلبوها واحد، جرب كا ايتيغال 1 وعاود اكزيكيوتي ونشوفوا d'accord. Ah, d'accord. C'est un problème de gain. Le gain. Donc, problème de gain, où est le système divergent. Divergent, voilà. On revient vers ça. Le gain, c'est un ماشي ويتا. Oui, mais le gain هذاك هو اللي يخلي le système divergent في la rampe. Donc une fois qu'on حطوا 1 donc هنايا juste pour voir l'erreur de traînage حابين نعرفوا l'erreur de traînage. L'erreur de traînage, c'est l'erreur. Juste à la question هذه. La question E, tracer la réponse à une rampe et déterminer graphiquement l'erreur de traînage. L'erreur de traînage, c'est quoi? C'est l'erreur, c'est la différence de valeur entre l'entrée, اللي هي la rampe, voilà. اللي هي بالأحمر والأزرق اللي بالأزرق هي la réponse تاعنا. Donc l'erreur de traînage هي la différence de valeur entre un instant bien déterminé. Par exemple, à l'instant 8, bien sûr, régime permanent, à l'instant t est égal à 8, l'erreur, il y a la différence entre la valeur de l'entrée de rampe. Il y a par exemple ici, à l'instant 8, c'est égal à 8. Par contre, la sortie t, elle est 6. Donc l'erreur de traînage, elle est de 2. Donc plus 6. Elle est valeur de 2. 2. Voilà, 2. Il y a la valeur de l'erreur de traînage. Voilà. Donc, c'est de la question, est-ce qu'on passe directement, vous allez expliquer en plus maintenant? Donc, on va passer deuxième ordre. Oui, s'il n'y a pas de questions sur ça, sur les points qu'on a vus déjà, est-ce qu'il y a des questions? Quelque chose qui ne va pas? Tout est clair? Oui, tout est clair. Voilà. Donc, on va la deuxième partie, la partie deuxième. Voilà, c'est le deuxième. Vous pouvez expliquer ça, il n'y a pas de problème. D'accord. Je vous donne la parole, d'accord? Je vous donne le contrôle. C'est bon? OK. Donc, كما درنا l'étude du système du premier ordre, on va maintenant étudier le système du deuxième ordre. Donc, système du deuxième ordre a la fonction transfert, la forme canonique, d'accord? Donc, le cas et le gain statique du système, W il y a la pulsation naturelle, ou le psi il y a le coefficient d'amortissement. Donc, on va voir à l'حساب les paramètres هادو كيفاه راح يجينا la réponse. Donc, هاد les paramètres راح يأثروا لنا la réponse تاعنا. Donc, là, la première question, écrire le programme sur MATLAB permettant de réaliser les fonctions suivantes. Donc, on va introduire les fonctions de transfert selon les paramètres qu'ils me donnent. Donc, on a 3 paramètres de psi. Donc, le K est égal à 1, W est égal à 2, le coefficient d'amortissement est égal à 0,1, racine de 2 à la 2, 1 et 2. Donc, on a 4 paramètres. Donc, on a 4 هادو
Ben, la différence entre les réponses selon les 4 paramètres sur le coefficient d'amortissement. La coefficient d'amortissement هي اللي تأثر على la réponse. هي تأثر على la réponse, donc on va voir. Donc, on va voir en fonction de cette fonction qui fera la réponse. Donc, nous avons les étapes de donc on va créer la fonction transfert h. Donc, k est égal à 1, w est égal à 2. Le coefficient d'amortissement, par exemple, 0,1. Donc, la fonction transfert h de p, tout le monde 1 à la 1 plus 0,1 fois 2 à la 2, p, plus p au carré à la 0 à la 2 plutôt. Donc, on va créer la fonction transfert. Donc, on va faire le MATLAB. Donc, le paramètre l'OL, k est égal à 1, W est égal à 2, Ipsi. Donc, E est égal à 0,1. ليش سميها بسي بعد استاذ؟ سميها بسي بعد. سميها داك. Et parce que généralement, le E, ديري بسي PSI. Parce que le E, généralement, c'est une entrée. Donc, c'est pour ça. Voilà. Donc, H est égal à TF. Le gain 1. Donc, on a le numérateur maintenant 1. Donc, في البسط في المقام عندنا P au carré على 2 زائد 0.2 على 2 P زائد 1. Donc, ما غلطش برك في لي كالكول. لو كنت درتي ديريكتومون لا فورم تاعها نو؟ نكتبها ديريكتومون بال فوالا اي دونك هنا تنتروفيزي كا دونك تكتبي ديريكت باه يعرفوا كيفاش لومبلاسيون جو بونس. فوالا هنايا سي بوسيبل. عندي لا مان. وي عندك لا مان. وي ثقيل شويه. ايه en attente sinon si la حبيتي نكتبها vous expliquer donc فوالا هي باه نقدر برك بس كاين نكتب شويه يحكموا. Voilà, je mets K1, donc un est égal, donc oméga est égal à 2 et psi est égal à 0,1.
je peux mettre psi 1, psi 2, voilà, psi 2 est égal, combien? C'est racine de 2, c'est ça? 0,1. Le psi l'oula. Ah, 2. 0,1 ou 2. 2, c'est racine square. Racine de 2 à la 2. Voilà. Parce que RT 2 Voilà. sur 2. Voilà, on dit psi 2. Psi, c'est racine de 2 sur 2. Voilà. Square 2 sur 2. Voilà. Et psi 3 est égal. Psi 3 est égal. Est égal à 1,2. Est égal à 1 ou on a 4, 1,2, c'est ça? 1, 2. 1 et 2. 4. On a psi 3 est égal à 1 et psi 4 est égal à 2. Voilà. Voilà, c'est ça. Donc, la première fonction de transfert qu'on doit déclarer, c'est H1 est égal à DF. L'oula, c'est, je fais la forme TP, donc c'est K sur 1 plus 2 psi sur oméga 0, oméga 0 et oméga X, fois P plus P carré sur oméga 0. Donc, l'écriture de la même forme, K. عندنا le numérateur, le dénumérateur, عندنا la valeur maximale de P carré, le facteur c'est 1 oméga 0, c'est 1 sur oméga, donc هنا راح تكون 1 sur oméga. Deuxième valeur, c'est psi, le psi, 2 psi sur oméga. 2 psi. 2 psi. Donc, psi 1, donc, pour la première fonction sur oméga. Et la troisième valeur, c'est 1. 1 sur oméga. C'est 1. La troisième valeur, c'est 1. 1, voilà. 1. Voilà, c'est 1. Et voilà. Et la déclaration, c'est H1. La même chose pour H2. Les autres fonctions, en changeant bien sûr le psi. 2, psi 3, psi 4. Voilà. H2. H2. Voilà. Et voilà, on dit 4 fonctions de transfert correspondant à 4 valeurs de psi. Voilà, voilà la suite. Oui, la suite, c'est le tracé de, sur la même figure, la réponse impulsionnelle pour chaque valeur de psi. Donc, on a tracé H1, H2, H3, H4 sur la même figure. La réponse impulsionnelle. Donc, je vais dire impulse H1 et toujours hold on. نفس الشيء à chaque fois. Oui. Non, la première question, le TP, c'est tracer sur la même figure de la réponse intuitionnelle. Ah, pour chaque valeur de xi. Donc, on a introduit les fonctions de transfert pour chaque valeur de psi, avec k est égal à 1 et oméga 0 est égal à 2. Puis, on trace la réponse intuitionnelle sur la même figure. La figure, on trace pour chaque valeur de xi, on trace la fonction de transfert correspondante. Donc, le résultat, on va faire toujours le hold on. Là, c'est je vais regarder
je vais mettre toute la partie le premier ordre نحطها en commande. Voilà. Ben, ما تأثرناش على les travaux زعما. Donc je vais exécuter le fichier. Je fais des figures, j'élimine la figure. Voilà, et j'exécute, tout simplement. Un message d'erreur, اللي عندي سكوات ما نكتبش صحيحة. سكوات Voilà, et je lance mon programme. Voilà, les quatre valeurs. Donc, il y en a avec des couleurs différentes. Donc, il y en a où je vais système H. Système H. Il y a chaque valeur de psi. Psi 1 pour H1 pour psi 1. Psi 1 c'est 0,1. H2, libre l'akhdar. Pour psi est égal à racine de 2 sur 2. Psi 3, H3 pour psi est égal à 1, il est en rouge. Et H4 pour psi est égal à 2, il est en sillon. Le sillon, la couleur هذه voilà هاي عندك يفون كليكيو عليها تعطيني لانفورماسيون H4 voilà هنايا وحده بدي كولور voilà oui automatiquement وهنايا en rouge donc et en vert en rouge voilà et en bleu donc les quatre valeurs donc هنايا لاحظوا بلي عندنا البارامتر تاعنا psi عنده une influence sur le comportement en fonction du temps sur le comportement de la sortie lié à la réponse impulsionnelle sur le comportement donc en fonction du temps. La deuxième partie donc est-ce qu'il y a, vous pouvez ça n'a pas de problème hein? Donc bien sûr donc c'est le tracé. Deuxième question troisième question, c'est tracé sur la même figure la réponse indicielle. معناتها واش راح نديروا؟ راح نعاودوا نفس الخدمه ولي نستعملوها سيليكسيون امبليس نستعملوها بوزيسيون سيليكسيون ستيب فوالا tout simplement. Donc عندي les mêmes travaux donc واش ندير هنايا كوبي كولي هنا درنا réponse impulsionnelle, impulse. Et maintenant, nous allons voir la réponse indicielle. Voilà. Pour ne pas oublier, pour les gens qui ne savent pas, indicielle, c'est step. impulse impulsionnel معناتها impulse دونك على حساب لي جون اللي نساو شويه فوالا نعاودوا نفس الشيء لو تراسي la réponse indicielle sur la même figure هنا au lieu de نديرو impulse نديرو step voilà اللي يحب يقردي هذه ما ديرهاش اون كومنت واش يدير هنا يدير غير فيغور ديال 1 هذه وحده فيغور 1 ويدير الدوزيام هنا يدير هنا على فان يدير هولد اوف باه يحبس لي سوبوزيسيون تاع لي سورتي هنا من بعد واش يدير هنايا يولي يدير فيغور 2 الدوزيام فيغور tout simplement. Donc, هو راح يقول لي يتراسي لي غير لابيلس يولي يتراسي لابيلس والستيب ابيل sur la figure 1 le step sur la figure 2. Voilà, je vais exécuter mon fichier. Voilà. Voilà, يعطيني هنايا يعطيني deux figures. La figure 1 فيها la réponse impulsionnelle كما كنا نشرحوا donc le H1 et ensuite de suite le vert c'est le H2, le red c'est le H3 et ensuite de suite.
كما كنا نexpliquer. Donc la H figure 2 va vous donner la réponse indicielle. معناتها pour un échelon unitaire. Toujours نفس الشيء. لاحظوا باللي la valeur de psi elle influe sur le comportement de la sortie du système de second ordre. هنا ال H1 تلاحظوا فيه trop d'oscillation. عندنا بعد يجي ال H2 en vert avec une seule pic, avec un seul dépassement. Le rouge, un dépassement léger. Et le cyan, le H4, carrément, ma fiche, un dépassement. Et pour chaque... Quel est le يزيد بسي تنقص فوالا نحبوا نهزوا لي كاركتيرستيك كيما كانت تشرح الاستاذه نروحوا البوطون دروات تاع لا سوري ولا تاع اللي عنده بي سي بورتابل بوطون دروات نروحوا كاركتيرستيك هنا تحبوا تزيدوا الجريد بور اكليري ان تي بو لو غراف وتروحوا بيك ريبانس هنا معناتها لو ديباسمون لو بروميير ديباسمون الكبير لو بروميير ديباسمون le pic réponse. Le deuxième caractéristique, c'est sitting time. Sitting time, c'est le temps de réponse à 5% ou à 2%. Qui va être sur un stade. مثلا هنا أو عندي. Donc, نحي واحد ما يكسروناش les pics. Pour chaque réponse, شحال le temps de réponse. لاحظوا باللي ال H1 عنده un temps de réponse important par rapport aux autres. Ils sont voisins un petit peu. Pour psi égale à la racine de 2 sur 2 ou le 1 ou 2 يقرب لبعضها. Par contre, pour psi est égal à 0,1 يلاحظوا بلي كبر. معناه واش نقولوا بلي si psi il diminue de façon importante يعني يكون صغير بزاف لاحظوا بلي لا ريبونس تاعنا واش هي الطون ريبونس هذا لاحظوا كبر بزاف. واش معناتها ندو مده زمنيه كبيره بنلحقوا لو ريجيم بيرمانون. معناتها واش معناتها ريجيم بيرمانون؟ لا سورتي elle rejoint l'entrée désirée. Voilà, tout ça. Voilà, c'est ça. Donc عندنا les deux figures. Est-ce que c'est clair? Les gens اللي معنا في الاخر وما سمعناش صوتهم. Le 20 les 20 participants bien les plus. Est-ce que c'est bon? عطيتيهم الكونترول استاذه؟ عطيتيهم دوك نعاود 100 Les participants avec بحال نحيد لهم الصون. C'est enlever le son. Voilà. C'est bon. مازالوا حايد. يقدروا ينحيوا وحدهم. ما يقدروش لا هي اللي تعطيهم معليش. Bon, il faut lever, il suffit de la main. Voilà, il suffit d'enlever la main pour. Ça, on continue, donc TP, donc on a les 4 paramètres اللي هضرنا عليهم هما le maximum dépassement, le MP اللي هو اسمه الاوفرشوت اللي كنا نشوفوا فيهم هنايا اللي هما هادو لي بيك ريبانس. هذا هو لو بروميير بارامتر هذا لو MP le maximum de dépassement اللي هو بيك ريبانس شفناه في لا فيغور 2. D'accord? Voilà. Deuxième paramètre, le temps maximum de dépassement. Le temps maximum de dépassement, ou le temps qui correspond à la valeur de pic de réponse. اللي هو هنا مثلا عندي H1 عندي بيك امبليتيود اللي هو 1,8 والاوفرشوت معناتها le dépassement en poussant le temps correspondant au maximum de dépassement, le temps TP. Le temps TP. Voilà. Le temps correspondant à la valeur maximum de dépassement. Troisième paramètre, le temps de montée, on a expliqué le resize qui est à 90%, qui est à 100%, donc il نحبوا نروحوا مثلا à 100%، نروحوا كما قالت لكم الساده بيتي نروحوا هنايا مثلا 100%. 100%. Voilà.
close حنلقاو باللي دونك نحيو لو بيكريبان نروحوا للريستايم. الريستايم هو لو طون دو مونتي à 100%. هنا نحكوا بلي 100% معناتها لو طون نيسيسير pour rejoindre la valeur de l'entrée تاعي. Le premier instant la sortie elle rejoint la valeur de l'entrée اللي هو 1 ici pour nous un échelon unitaire. لاحظوا هنايا pour les trois valeurs et pour les quatre fonctions H1, H2, H3, H4. En bleu, c'est la valeur, c'est la H1, c'est la plus petite. Donc, plus on diminue le psi, on va avoir le plus petit restime. En augmentant le psi, on va augmenter le restime. D'accord? Voilà. Le dernier paramètre, c'est le temps de réponse, qui est à 2%, à 5%. تقدروا تروحوا نفس الشيء la figure vous faites une petite modification sur les propriétés تروحوا هنايا مثلا عندنا à 2%. Voilà. Ici donc c'est bien. روحوا شوفوا le temps de réponse اللي هو sitting time. Voilà. De la même manière لاحظوا باللي en augmentant psi, on va augmenter aussi le temps de réponse de mon système, temps de réponse de la sortie. Voilà. Voilà les 4 paramètres, le maximum de dépassement, le temps correspondant, le temps de montée et le temps de réponse. Est-ce que c'est clair? C'est ça, donc est-ce que c'est clair pour ça? Oui. Voilà, c'est bon? Voilà. Ouais, c'est bon. On passe au 20. On passe. Est-ce qu'il y a des questions sur ça? Non. Ah, non. Nope. Tout le monde, c'est clair? شو سوا Yes. Est-ce que c'est clair? Oui. Oui. Voilà, donc on passe vers la question E. Tracez sur la même figure la réponse à une ronde pour chaque valeur de psi. نفس الخدمه اللي درناها في السيستم دو بيرميون وين شفنا لا طون دو مونتي LC. في الدوزيام اوردر توجور en utilisant le LC. Voilà. Toujours en copier-coller, tout simplement. Voilà. Et voilà. Et je fais le temps de simulation c'est 60. Je vais respecter le temps de simulation du système. Donc, je vais mettre 60. 60. Et toujours la ronde là, c'est U est égal à T. Et je vais faire le plot. Le plot, les réponses كامل sur la même figure. نفس الخدمة اللي درتها قبيل. Je vais le refaire pour la ronde. Donc, je vais faire figure 3. Copier. Figure 3. 3. وهنايا نديرو نعاودو le LC est out allez, attendez, donc je vais calculer pour les H1, H2, H1, donc là, je vais écrire Y1, U1, out hello, كامل. Donc, on trace la réponse à une ronde pour les 4 systèmes H1, H2, H3, H4.
Et à la fin, voilà. C'est bon? C'est clair? Voilà, donc je vais simuler le plot. Attendez, regardez les plots. Je dois le mettre figure 3 ici. 3 الفوق. Voilà, voilà ici. Figure 3. بعد hold on حي ici. وستابة. On, attendez. Voilà. حي وستابة هذوك. Voilà. Normalement, c'est bon. D'accord, figure 3, voilà. Ça, je vérifie. Est-ce qu'on a ploté l'entrée? Non, on n'a pas ploté l'entrée. Voilà. Plot. Et voilà. Voilà, c'est ça. Donc, je vais exécuter. Voilà. Ici, on rentre encore les steps. Bon. Les steps. الصوم مليوك شوية ما شنو فيه. ما تهضروش انصومبل برك باه ما كما يصراش لو بلويور هذاك. Voilà, maintenant le plot, c'est bon. Normalement, j'essaie de vérifier un petit peu les instructions. Donc, normalement, c'est bon. Voilà. Voilà. Je vais excuse. Attends. Voilà. Il y a un problème dans la partie. page 3. Oui, c'est 4. 4. C'est là? Plot V3 Y3 برك هي اللي d'accord. Voilà. On a 3-3. 3-3. 3-3. Voilà, c'est ça. Je vais refaire l'exécution. Voilà. Là, il n'a pas ploté, donc je vais faire les couleurs. Ouais, les couleurs, ils viennent systématiquement. Le système, là, je dois changer. Hein. Je dois changer. Voilà. En LED. Cyan. Green. Et black. Et plutôt. C'est bon. Normalement, c'est bon. Voilà. Voilà, meilleur. Voilà, à peu près, bon, les réponses là sont pratiquement superposées. On a des زوج en bleu, normalement le واحد en bleu, معليش. Bon, on est تلاحظوا باللي l'influence n'est pas remarquée dans le cas d'une entrée-rampe. L'influence de la paramètre de la psy, mais vraiment influent. C'est tout là dans les régimes permanents, l'erreur statique, l'erreur de traînage plutôt. صوتك بعيد باك مش قد نسمع فيك السن. Oui, ودرك سمعوا فيا. الو؟ مليح هاك
لا سمع فيك. قلت لك في لا ريبونس اون غوت ما لاحظتش بزاف الانفلونس تاع البارامتر بسي تاعنا. دونك لاحظوا بزاف في لو ستيب. داكور فوالا نروحوا دونك سي كلير بور اون اونتري رون. دونك سي لا ميم مانيير كما درنا في البريمير اوردر نعاودو نديرو في الدوزيام اوردر شويه نديرو هنا un petit modification de programme ensuite déposer les graphes تاعنا هذا ما كان. Donc l'entrée la question je vais essayer de faire une explication sur la question F. Les a donné une conclusion sur la référence de PSI les performances. هذا le sujet l'énoncé de TPR et fait quelques modifications على شويه ماهوش كيما اللي عندكم. انا اللي بديت فيه شويه دونك الاستاذ ما على بالهاش انا اللي بديت فيه de telle façon يكون plus un peu lisible pour vous. C'est quelques remarques. Donc la question je viens de vous نبعث لكم l'énoncé هذا la modification. La question F اللي هي la question importante اللي راح من بعد تكتبوا في الكونت روندو تاعكم اللي تبعثوه لنا كما شرحت لكم الاستاذ راح تبعثوه لنا par mail. Vous préparez le compte rendu de façon très simple. Donc c'est plus simple par rapport au papier parce que les graphes تهز copier-coller. Les graphes نزيد نعطيكم كيفاش تهزو تكوبيو. واش يديروا هنا تروح هنا كوبيي دونك هنا كوبي فيغور تحب تزيدوا كيلكو فونكسيون سور لا فيغور هنا واش يديروا فيغور بروبريتي تبدلها مثلا عندي اكس تحب نبدل لا موديفيكاسيون اي سي دي نوتاسيون موديفي مي سينون واش يديروا كوبي فيغور وتروح لماتلاب الوورد وين تخدم كوبي حيعطيك لا فيغور هذا مكان وتكتب لي كومونتير اللي حبيتهم في الوورد. نتوما كي ديروا تخدموا لو كونط روندو تاعكم واش غاديروا تهزوا الخدمه اللي درنا كيما خدمنا تعاود تسيي تخدمها تبدل لنا لي فيغور تكتب لنا على فان خلاص في الكونط روندو تكتب لنا البروغرام تاعك اللي درتو كيما اللي درناه دركا بروغرام بوان ام كيما اللي درناه هذا لي ريزولتا تاع فيغور 1 فيغور 2 3 et à chaque fois essayer de faire une petite remarque sur واش لاحظت انت واش quelles sont les difficultés اللي لقيتهم donc c'est à vous de faire ça il n'y a pas de problème c'est libre pour vous de mettre les remarques nécessaires. La question F اللي هي انا حاب نحط عليها quelques remarques sur ça. Donc donner une conclusion sur l'influence de Psi sur les performances ou bien les caractéristiques du système secondaire. واش معناتها واش هي الملاحظه تاعك من خلال كي نبدلوا بسي واش تلاحظ على الطون دو ريبونس طون دو مونتي اخر في بوكو بلوس هاد لي بارامتر تاعنا في لا ريبونس ستيب باسكو هما اللي يكونوا يبانوا مليح داكور هذا ما كان هذه هي لا كونكلوزيون اللي حابكم تشوفوها اي على فان هنايا ان اكزرسيس دابليكاسيون اللي ديروه وحدكم في الدار وحنا اون فا فوكاليزي بوكو بلوس في الخدمه يعني في الكونت روندي كي نديروا ليفالياسيون تاع الكونت روندي اون فا فوكاليزي بوكو بلوس سور ليكزرسيس هذا داكور نشوفوا سي فري نشوفوا لي طرافو اللي من قبل كومون vous avez obtenu les grammes تاعكم والبروغرام تاعكم مليح مش مليح quelles sont les erreurs et on va focaliser beaucoup plus sur l'exercice. Est-ce que vous avez réussi de faire l'exercice là ou non? C'est ça, أستاذة؟ Oui, أنا معكم. كي تسمع فيا أستاذة؟ نسمع فيك oui. Ok, d'accord pour la remarque. وي. كيما نديرو الكونط روندي نعاودو نديرو كلشي من بعد نروحو ليكزارسيس نزيدو نديروه. فوالا. هنايا على فان في ليكزارسيس هذا essayez de mettre le fruit de يعني واش فهمتوا نتوما دونك هنايا essayez d'enrichir تعمر الطابلو تاعك وتمد لي كونكلوزيون اللي لازمين هذا مكان فوالا واستنتج من الانفلونس تاع لا كونستون دو طون سور لا طون دو ريبونس سور لو طون دو مونتي يكبر ينقص داكور هذه هي اسك سي كلير استاذ Oui, أستاذ.
ماذا بيك كنت مدي لهم لا بارول بوكو لي زيتيديون. نورمالمون انا حطيت لهم داكور. باسكو ها كاينين مكوبيت لهم الصون بوكو مش بوكو لهم الصون. سيدا نقدروا ناكتيفيو وحدنا الصون ولا نديزاكتيفيو. خلاص ماذا بيا بكل دركا سيليا دي كيسيون ردي لهم الصون كامل استاذه خليهم دونك اللي عنده سؤال يجي يسال نكمل برك في ليكزارسيس هذا كمل في ليكزارسيس ليكزارسيس تاع بريمي اوردر وين عندي طو ايتيكال 0.5 لو بريمي فونكسيون ترانسفير لا بريمير فونكسيون ترانسفير طو ايتيكال 0.5 كا ايتيكال 5 دوزيام فونكسيون ترانسفير كيما درنا H1 H2 H3 H4 نفس الشيء وشي هنا بريمي اوردر عندنا طو ايتيكال 2 كا ايتيكال 5 طو ايتيكال 5 كا ايتيكال 5 هنا ثاني aussi vous donnez les réponses ok donc هنا واش ديروا تعطيوني لا ريبونس كيما شفنا مثلا كيما لا فيغور هذه اللي شفنا هذه فوالا لا فيغور 2 فوالا تعطيوني في ليكزارسيس تعطيوني فيغور بيان سور هنا تاع دوزيام انتم تعطيونا تاع بريمي اوردر تاع لي 3 4 3 فونكسيون وتعينوا لي كاركتيرستيك تعمروا الطابلو هذاك تاعكم في الكون سي بون اسكو سي كلار استاذ هذا هو برك واش كاين هذا هو دركا جو دون لا مان accès libre donc عليكم نتوما pour poser des questions ou est-ce qu'il y a d'autres remarques واش حابين حاب تو الموند اي واحد عنده سؤال عنده ريمارك ما فهمش حاجه يقولها لي درك. استاذ تسقسيك على الاوتو 2 واش بيه؟ دوك حنا ما درناش تي بي 2 دوك سما حنا مقابلين بالتي بي 3 دوك نبعثوا لك قبل تي بي 2 ومن بعد تي بي 2 نعاودوه ديالنا خلاص دوك نجاوبك السؤال حنايا درنا تي بي ليميت 3 بوسك سي فو بلاي عندي روتور 200 ديروا كي تجمع عندنا روتور 200 فوالا حنايا اون بروغرامي انا والاستاذ بدنا تي بي ليميت 3 علاه باه فو موتيفي بلي هذا l'enseignement à télédistance ou bien audiovisuel, elle est très intéressante وهما بها تفهموا خير في التي بي باسكو التي بي لاحظتوا باللي ساعات بارفوا نلحقوا نديروا نشوفوا مع واحد ساعات ما نلحقوش بارفوا لا دوموند سيمولتاني تاع 3 بيرسون سور بي سي ممكن واحد يفهموا واحد ما فهموش مي هكا vous savez assister à l'exécution de TP sur Matla directement. على بالك واش راح نديرو. لا سيونس اللي تورجستري. يعني انت واش هي كي ما تفهمش التي بي ما فهمتش حصلت في كاش بلاصه عاود تشوف لا سيونس اللي درناها مع بعضنا شوف لا فيديو مع الصون رانا اكسبليكي